Пурнӑҫ ҫулӗ ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче халӑх ӳнерҫин Петр Сизовӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна сӑрӑ ӑсти ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кивӗ тата ҫӗнелсе пыракан Шупашкарӑн илемне, чӑваш шӑпӑрӗн асамлӑхне, тӑван тӑрӑхӗнчи авалхи йӑмрасене сӑнласа чапа тухнӑ ӳнерҫӗ Петр Сизов халӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ялӗнче 1921 ҫулта кун ҫути курнӑ. Пӗчӗкренех ӳкерес ӑсталӑхпа палӑрнӑскер Улатӑрти кӗнеке издательстви валли художниксем хатӗрлекен шкултан вӗренсе тухнӑ. Нарспи поэма валли хатӗрленӗ иллюстрацисен пуххи чи паллӑ ӗҫсенчен пӗри. 1951 ҫулта вӑл Пушкӑрт ҫӗршывне каять. Унта Слакпуҫӗнче пулать. Слакпуҫӗнче пулса курать вӑл кӗсле ту, пысӑк ту. Ун ҫине хӑпарса пӑхать, унтан вара мӗнле тавралӑх ҫав тери хитре. Ҫав тавралӑхран та чӑнах та ӗнтӗ чӑвашсен чаплӑ поэчӗсем ҫуралнӑ тесен те лайӑх калама пулать. Сизов унта пӗчӗк кӗнеке, записной книжка вырӑсла каласан, ӳкерет, пӑхать, мӗнле ҫынсем мӗнле тумпаланӑ, мӗнле эрешсемпеле, мӗнле кӗпесем тӑхӑннӑ. Ҫапла вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ Константин Ивановпа пӗлнӗ ҫынсемпе курса калаҫса Нарспи поэмӑна илемлетме тытӑнать сӑрӑ ӑсти. Ҫак ӗҫпе вӑл 50 ҫула яхӑн ӗҫлет. 70-мӗш ҫулсенче Мускавра 55 000 экземплярпа открыткӑсен альбомӗ пичетленсе тухать. Кун хыҫҫӑн Петр Сизовӑн чапӗ те, сумӗ те ӳсет. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ куравра художникӑн чун-чӗрине, шалти тӗнчекурӑмне сӑрӑсем урлӑ уҫса панӑ пурӗ 200 ытла ӗҫне тӑратнӑ. Вӗсемпе пуринпе те ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен паллашма пулать.